Mejuah-juah man banta kerina Mamre Runggun Bena Meriah. I bas paksa enda bengket kita ku bas PA Mamre tanggal 13 seh 19 Februari 2022. Meriah ukurta, malem ukurta erkiteken Tuhan ngatanken kita banci denga kita PA Mamre i bas kesempaten enda. Ope denga si begiken kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si mereken kesehaten, kejuah-juahen man kami kerina Mamre. Terpuji Kam, iberendu denga kami kesempaten nggeluhken nggeluh kami i tengah-tengah doni si berekenndu. Janah i bas jam paksa enda Tuhan, ate kami megiken katandu i bas PA Mamre enda. KesahNdu si Badia si ngajari kami ras si pepanken katandu ku bas pusuh kami, gelah katandu e kari ngajari kami, uga kin harusna kami nggeluhken nggeluh kami i tengah-tengah doni si nipandu ndube. Ajari kemahenNdu i bas nehken katandu, gelah alu bage kemahenNdu pe ipakeken Kam guna banci ngerana man kami kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi bahan ogenta i bas PA Mamre i bas paksa enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kolose 1 ayat 15 seh ayat 20. Iogeken kami kata Dibata man banta i bas Kolose 1 ayat 15 seh 20, bagenda nina kata Tuhan iogeken kami man banta kerina. Kerna Kristus ras pendahinNa, Dibata la teridah. Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadiken kerina si nasa lit. Sabap arah Ia Dibata njadiken kerina si nasa lit subuk i Surga, bage pe i doni, barang si teridah, bage pe barang si la teridah. Ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus, guna Kristus. Leben nge Kristus lit asangken kerinana. I bas persadan ras Ia kerina si nasa lit e ndatken inganna si payo. Ia me takal, kulana e me kepala gereja. Ia me ulu kegeluhen kulana. Ia me si tangtangna ipekeke Dibata i bas si mate nari, gelah Ia ngenca banci ngaloken ingan si mehergana i bas kai pe. Arah peraten Dibata i bas diri AnakNa, ringan alu serta si lit i bas diri Dibata. Arah Ia me pe itetapken Dibata ndameken kerina si nasa lit ras diriNa. Dibata mereken perdamen arah kematen AnakNa i kayu persilang, gelah kerina si nasa lit, subuk i doni, bage pe i Surga, muliaken man baNa. Seh i jenda me pengogen kata Dibata si jadi bahan PA-nta i bas wari si sendah. Senina Mamre i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, temanta nina kerina itepa arah Kristus. Tentu iarapken kari arah bahan PA Mamre enda, Mamre meteh maka Dibata nge nepa doni enda guna kai, guna kemulian Kristus, jenari arah temanta i bas wari sendah, Mamre iajuk gelah ertanggung jawab, ya, ertanggung jawab i bas erkiniteken labo banci njagai tinepa Dibata. Adi ngerana kita kerna Tuhan Jesus, memang sada gelar si spektakuler sepanjang sejarah i bas doni enda kenca kelahirenNa, enda banci kataken maka Ia manusia bagi labo manusia biasa, erkiteken tubuh pe ia labo erkiteken kiniersadan kula manusia, tapi enda erkiteken Kesah Dibata, tubuh ia arah ni beru Maria si perawan denga. Janah memang unik, ya, kerna uga pelayanenna, uga ajarenna, uga mujijat si ilakokenna, kematenna, jenari kekekenna, bage pe kenangkihenna ku surga. Janah tuhu-tuhu memang sekalak sastrawan besar doni enda, sekaliber Khalil Gibran, pernah ikatakenna i bas karyana maka nina, Jesus, the Son of Man, enda igambarkenna bahwa ise kin Kristus e. Kristus i bas buku ntah pe karya Gibran enda, cidahkenna maka sosok yang bernama Yesus itu igambarkenna bagi keharumen langit berpadu dengan mawar di bumi. Jenda sosok si sungguh-sungguh memang tuhu-tuhu ncidahken keluarbiasaan kemahakuasaan Tuhan Jesus si erkuasa nandangi langit ras bumi enda ras isina kerina. Arah karya Khalil Gibran enda ndai icidahkenna maka Kristus e me tuhu-tuhu si erkuasa i bas doni enda. Enda karya si luar biasa memang. Janah banci sinen kitab Kolose, adi ngerana kita kerna Kristus, kitab Kolose e mereken gambaren si luar biasa kerna kristologi. Sangat mendalam. Janah betul-betul memang Paulus i bas nulisken surat enda gelah alu bage ibekali iman kalak Kristen sanga si lit i Epesus gelahna tetap teguh, ngakuken ise kin situhuna Kristus, uga pendahinna. E maka alu bage kitab Kolose enda usur ikataken e me kitab apologet, pembelaan iman. Nandangi kai e? Tentu memerangi ajaran sesat, ajaran mistik, ajaran asketik, ajaran-ajaran si tuhuna lit je perpaduan antara corak agama Jahudi ras pencampur aduken antara ajaran-ajaran mistik si tuhuna nampak rohani, tapi ajaran enda mbabai kepeken pandangan kerna Kristus e ipulahi. E maka Paulus i bas paksa e mereken ajaran enda, mereken teologia Kristus enda, gelahna tuhu-tuhu memang banci memerangi ajaran mistik, ya, si tuhu-tuhu memang sanga si e lit memang pengajaren-pengajaren si erbahanca nterem kalak Kristen e terpengaruh. Termasuk sieteh maka i bas kitab Kolose enda melala kal ajaran agama Jahudi enda bercampur aduk ia ras asketisme si menunjukken bahwa tempa-tempa memang itonjolken i je ketuhanen, itonjolken je Dibata, tapi situhuna ipojokkenna kerna Kristus. Enda banci kari sinen senina ras turang, maka hakikat, ya, hakikat pengajaren Paulus kerna Kristus di dalam kitab Kolose pada umumna e memang cukup luar bages. Sangat-sangat mendalam teologia-teologia si dikemukaken Paulus, terlebih-lebih arah natsa, arah bahanta i bas wari sendah, Kolose 1 ayat 15 seh 20, uga Kristus e ilukisken Paulus, bagem ipetandaken man kalak Kristen i Epesus. Si pertama banci sidah, maka Kristus e, e me rupa Dibata. Adi Dibata la idah, Kristus e, e me Dibata si teridah, si tuhu-tuhu reh ku doni enda. Dibata e sendiri reh, rupa e me Dibata sendiri reh ku doni enda. Enda ipaparken jelas kal i bas pengogenta bas wari sendah. E maka si peduaken nina ituriken kerna Kristus e, ia lit ope denga kerina si nasa lit ijadiken. Engkai maka ndai ikataken bahwa adi ngerana kita soal kristologi, memang i bas kitab Kolose enda luar biasa kal mbagesna icakapken Paulus. Janah ikataken ise kin Kristus e, arah Ia ijadiken Dibata si nasa litna. Ayat 16 ndai banci sinden, ertina rikutken temanta, tema Mamre, PA Mamre, maka kerina itepa arah Kristus, arah kai si ipaparken Paulus i jenda, melala kal banci sinen uga keikutsertaan Tuhan Jesus sendiri i bas mpekenakenna, i bas nepa, bage pe i bas jadiken doni enda. E maka si pempatken Ia berkuasa nandangi kerina si nasa litna, si teridah bage pe si la teridah. Memang ini untuk katakanlah menyangkal pengajaran-pengajaran sesat sanga si e, pejaran mistik, gelahna alu bage pinter pemahamen ise kin Kristus si tuhuna i bas pendahinna, sosokna, karya-karyana. E maka i bas pelimaken ijadiken Dibata arah Kristus guna Kristus. Ijadiken Dibata si nasa litna enda guna Kristus. Janah si peenemken banci sidah gambaren Kristus si nibereken i bas penulisen Kolose 1 ayat 15 seh 20, maka i je teridah i bas persadan ras ise ipersadaken i bas Kristus, Ia ndatken ingan si payo. Tole nari kataken Ia me kepala gereja, Ia me ulu kegeluhen, Ia me tangtangna si pekeke, jenari ikataken pe maka arah Ia nari nge si erbahanca kari lit ingan, ingan si mehagana, arah Ia me ka pe idameken kerina si nasa lit, arah Ia, arah karya-karya, karyana kerina bas doni enda, terlebih karya terbesarna i bas kayu persilang, em si erbahanca maka kedungenna teridah, maka Ia si berkuasa i doni bage pe i surga. Jadi, senina-senina Mamre, arah Kolose 1 ayat 15 seh 20, banci siidah keunggulen Kristus i bas tinepa si nasa lit. Rupa gambar, adi kataken ndai rupa, bas Ia rupa ntah pe gambar Dibata, demut selem, enda labo hanya tiruan, gambaren, tapi benar-benar kesamaan. Berarti Dibata kin sendiri nusur ku doni enda, Ia me si teridah ku doni enda, adi Dibata ndube la teridah, Kristus si me Dibata si idah i bas doni, gelah alu bage. Kai si menjadi penjelmaan Dibata ku doni enda? Tentu manusia pe banci jumpa. Jadi Paulus ngataken maka nina bagenda, Kristus itulah penyataan Allah yang sempurna. Penyataan Allah yang sempurna ke doni enda. Itu menunjukkan bahwa praeksistensi Kristus memang lit. Labo kenca Kristus reh mbelin ku doni enda maka enggo lit, tapi arah kai si kataken Paulus e ncidahken, bena-benana nari kin pe Kristus enda erkuasa nandangi si nasa litna. Kristus yang sudah ada, dan sebelum ada pun segala sesuatuna, Ia enggo lit. E maka alu bage, doktrin enda penting kal man banta i bas PA Mamre gelahna seteh uga kin peran Tuhan Jesus, uga kin pendahinna, maka seh ngasa genduari enda memang doktrin e penting sijagai gelahna ola kari kita ngataken, "Oh, adi Dibata, Dibata Bapa, Ia me si menciptaken doni enda ras isina ngenca. Adi Kristus e, Ia me Dibata si jadi Juru Selamat, Kesah Si Badia e kenca enggo lawes Tuhan Jesus, Ia me si ngarak-ngarak kita," sibar-sibar bage ngenca pemahamenta. Tapi arah kai si idah i bas konsep si itawarken Paulus ntah pe konsep si nituriken Paulus kerna ise kin Kristus, uga bas pendahinna, uga peranna nandangi tinepa doni enda, tuhu-tuhu memang enda sada pelajaren yang luar biasa. Adi arah ajaren enda banci sinen kerna penciptaan ex nihilo, ya, ex nihilo, ya, dari tidak ada menjadi ada. Enda tentu enggo iakui i bas sejarah perjalanan gerejanta. Ya, enggo sejarah. Doktrin kerna kai si ituriken Paulus, salah sada pe senjata i bas perdalanan sejarah gereja guna menentang ajaren ntah pe teori-teori kuno. Maka teori-teori kuno kai ngatakenca si nasa litna e, e me mengalir dari zat-zat Allah, zat-zat ilahi. E me bage. Zat-zat ilahi enda me si erbahanca kerina jadi, padahal Tuhan sendiri njadiken ex nihilo, dari tidak ada menjadi ada. Doktrin si ituriken Paulus pe, enda pe mematahken doktrin, teori-teori, ajaren-ajaren modern, tentuna munculna teori evolusi, si ipedarat ntah pe si ituriken Charles Darwin. Teori enda pe patah. Erkiteken Charles Darwin, erkitekenca maka lit ia molekul-molekul terkecil enda masih bertumbuh, contohna manusia, menuju kesempurnaan. Tapi arah kai si ituriken Paulus maka kepeken Dibata njadiken si nasa litna e arah Kristus e. E ngatakenca maka Kristus juga punya kuasa, punya andil i bas njadiken si nasa litna i bas doni enda. Adi sinen i bas padan si ndekah, adi padan si ndekah, Kejadin 1, Elohim e merupakan yang mencipta. Janah Kejadin 1 ayat 2, lit je Kesah Dibata. Ada Roh Allah yang aktif. Roh Allah yang aktif terus. Janah adi Kesah Si Badia labo hanya i bas kitab Kejadin, tapi banci sinen Mazmur 101 ayat 30, Jesaya 40 ayat 12, jadi i bas kitab Kejadin 26 ayat 13, Kesah Dibata pe enggo lit ne nari. I bas ngarak-ngarak kerina tinepa Dibata, si ngarak-ngarak manusia ras si debanna kerina. Uga kerna Anak Dibata, Tuhanta Jesus Kristus. Enda banci siidah arah Johanes 1 ayat 3, kai nina i bas Johanes 1 ayat 3, "Segala sesuatu yang dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada satu pun yang telah jadi dari segala sesuatu yang sudah dijadikan." E merujuk kepada Kristus. E ngatakenca man banta i bas paksa enda, maka pendahin-pendahin Kristus terus-menerus berlanjut, ikut serta. Paulus memperkenalkan pikiren si mbaru man banta, termasuk man perpulungen Epesus sanga si e, arah ayat 17 ras ayat 18, maka kerina si nasa litna ijadiken Dibata arah Kristus. Adi bas bahasa Yunanina nina, sunesteken. Sunesteken enda segala sesuatu ada di dalam Dia. Adi segala sesuatu ada di dalam Kristus, baik kuasa, baik mencipta ras si debanna kerina, maka payo temanta bas wari sendah, maka kerina tinepa enda arah Kristus, guna kemulian Kristus. Man banta kerina Mamre i bas paksa enda, rikutken pencanangen tahun, tahun 2022, kreatif merawat lingkungan, e ngatakenca maka kita pe selaku tinepa Dibata, kita pe ijadiken Dibata segambar dan serupa, selem demut ntah pe imago Dei Allah, e ngatakenca arah kita pe harusna lit biak-biak Dibata. Biak Dibata la hanya njadiken, tapi mpekena-kena merawat. Tentu bage me pe ibereken Tuhan man banta tugas tanggung jawab bagi kai si ituriken i bas kitab Kejadin 1 ayat 28. Kita ipasu-pasu Tuhan. Guna kai? Guna naluken doni ras isina. Ipasu-pasu Tuhan Dibata manusia ndai. E maka katakenna, taluken dingen demi doni enda. Jadi bagem ia senina ras turang ituriken i bas kitab i bas Kolose enda, maka kepeken arah pikiren si niperkenalken, pikiren baru si niperkenalken Paulus la hanya man perpulungen Kolose sanga si, tapi man banta pe i bas paksa enda perlu sieteh. Adi sunesteken segala sesuatu ada di dalam Dia, ada bersama Dia, berarti Tuhan Jesus pe ikut memelihara, ikut berkuasa, ikut berkuasa nandangi ketertiben doni enda, janah itopangna, itatangna doni enda. Arah kitab Ibrani ntah pe Heber 1 ayat 3, i je banci sinen kai nina, arah Ia ersinalsal kemulian Dibata, janah Ia tuhu-tuhu gambar, Ia tuhu-tuhu gambar Dibata, Ia me sinatang kerina si nasa litna alu kataNa si erkuasa e. Lit je kata natang, menopang, bahwa Kristus ikut me menopang doni enda, ikut mpekena-kena erkuasa Ia. Jadi, i bas enda me ituriken Paulus gelahna ola dianggap terpisah bahwa Kristus ya Kristus di hanya masa Perjanjian Baru, labo lit kuasana i bas mencipta, labo lit kuasana i bas memelihara, njagai doni enda. Tapi tuhu-tuhu arah kai si nituriken Paulus ndube man banta pe i bas paksa enda, si inget enda pengajaren si penting iakap kami, ola siban kari dikotomi, ada Allah Bapa, Dialah yang cuma mencipta, adi Kristus langa bo lit je. Tapi arah kai si ikataken Paulus i bas pengogenta bas wari sendah, memang tuhu-tuhu membuka wawasenta, membuka pikirenta. Maka kepeken kerina si nasa litna e ijadiken Dibata arah Kristus. E maka bagian si terakhir i bas pengogenta bas wari sendah, bagian terakhir enda e me bagian puncak. Paulus tuhu-tuhu memang arah pengajaren kristologina enda, enda menjadi puncak. Engkai maka menjadi pengajaren puncak? Bahwa Paulus menyaksiken Kristus e erkuasa labo hanya i doni, la hanya i surga, tapi i doni. E maka, enda situhuna labo hanya teologia ntah pe pengajaren Paulus, tapi ini betul-betul memang dari pengalaman Paulus uga ia nggeluhken geluhna selama ia ope denga nandai Kristus, janah kenca enggo itandaina Kristus. Memang pengalaman rohani Paulus ketika perjalanan ke Damasik, itulah yang membuat perjumpanna ras Tuhan, idahna Tuhan Jesus Kristus, enda me si erbahanca melala kal perubahan-perubahan i bas ia nuriken ise kin Kristus e. E maka alu bage, pengalamenna enda menjadi pengalaman man banta pe kerina, pengalaman rohaninta. Kita enggo siidah Tuhan, enggo siidah kemulian Tuhan arah Tuhanta Jesus Kristus. Bagi Paulus i bas 1 Korinti 9 ayat 1, Paulus ngidah Tuhan Jesus. Tentu kemuliaan Dibata e pe enggo teridah arah kerina tinepana. Permasalahenna gundari, apakah kita Mamre ngasup memelihara, ngasup nge kita ngakui maka kerina si nasa litna bas doni enda itepa Dibata, itepa Tuhan Jesus e guna banci terpuji. Mulihken kerina kalak ku Kristus, mulihken kerina kalak ku Dibata, e ngatakenca, tentu arah PA Mamre enda. Mamre i ja pe ia harusna, ikut ia kreatif merawat lingkungan. Adi lit ngisap Mamre, adi lit buku si isapna, apakah banci, ya, hal yang terkecil, puntung isap lanai bentarken sembarangen, ntah bungkus isap, kai pe ia, ikut ras-ras. Bage me kari maka banci ikataken i bas PA-nta, PA Mamre bas wari si sendah, kita kerina Mamre ikut muat bagin i bas kai? Tentu i bas mpekena-kena doni enda. Jadi pandangan Perjanjian Baru, ya, kai kata Perjanjian Baru arah si nituriken Paulus enda kerna lingkungenta, kerna tinepanta, Kristus pe kepen je berkuasa. E maka kita selaku pengikut Kristus, uga kuasa e enggo iberekenNa man banta tupung Ia nangkih ku surga, sigunaken kuasa enda guna pekena-kena, guna pehuliken doni enda. Bage me kari seterusna i bas tahun 2022 enda, i bas kita mencapai targetta, ya, pencanangen tahunta pe, ataupun sasaran program tahun 2022 i bas gerejanta GBKP, kreatif merawat lingkungan. Yakin kita, Mamre pasti akan bisa muat bagin, baik yang terkecil pun, guna kai? Guna banci reh ulina doni ras tinepa Dibata enda. Tuhan si masu-masu kita kerina, inget man banta kerina Mamre. Adi enggo sieteh maka Dibata tuhu-tuhu nepa doni enda guna kemulian Kristus, kita selaku pengikut Kristus, mari ka arah kita, arah kerina kegeluhenta, tentu itandai kalak, ntah pe idatken kalak kemulian Kristus nggeluh arah kegeluhenta Mamre kerina. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan, bujur kataNdu enggo begiken kami. Maka ndube ijadiken doni enda kerina, e me serta mehuli, rikutken pe itepaNdu arah Kristus Jesus guna kemulian Kristus. Kami enda kerina Tuhan Mamre pengikut Kristus. Ajari Kam kami, kenca kami ngaloken Kristus e, arah perbahanen kami teridah kemulianNdu. Arah kehadiren kami bas doni enda pe, teridah kami Mamre si ngasup njagai tinepaNdu. Kami si ngasup njagai tinepaNdu, e me si tuhu-tuhu banci mpemuliaken Kam. Ajari Kam kami, gelah i bas kerina dampar kegeluhen kami, terlebih-lebih nandangi kerina tinepaNdu enda, ngasup kami njagasa, gelah reh ulina kerina doni enda. Bujur Tuhan, enda pertoton kami, reh kami ersembah bandu, arah Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina Mamre, selamat kita mengikuti PA Mamre, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah.